Bakar ikang tuna dengan suami tercinta. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Ini kita sementara ja ambe lemong ikang alias lemong cui di muka rumah. Karna tu ikang kita mo bakar ada dua ekor lumayan besar, jadi kita ambe sekitar tujuh atau delapan biji lemong ini. Bae jo kendoon tu pohong lemong, de pe buah masih lumayan banya. Blum le kang kase kuning samua, mar so bole mo ambe akang. So mulai bakuning-kuning tu lai. Jadi kwa temanya ni hari, kita deng paitua ada mo bakar ikang. Karna kendoon torang so meneso kurang ayang trus, daging trus, oh tolong. Ikang le kang kase kalu cuma mo goreng, adoh, dapa rasa so mo mendis. Jadi mo bakar kasana pa dorang supaya lebe mantap, iyo to. Pas stok ikang masih ada karna kita memang ja ba stok di freezer. Ikang anak tuna atau ikang cakalang yang beku kapal dang. Jadi nda diragukan lagi, de pe rasa memang masih manis-manis sadap. Sebelumnya, de pe ikang kita so se bersih, kong kita so tono pake aer. Ini kita kurang mo se taru de pe lemong, mar sebelum itu, kita mo se beking jo dulu ta pe rambu, karna kalu cuma gepe sama deng tadi, odo sing gor-gor, dapa rasa fugado. Napa ta pe rambu so panjang nian sama deng bagini, jadi kita mo se ika, mo se putar-putar kasana ka atas. Yang penting so nda ada tu tagerai, taurai-urai dang. Iyo to, bagini jo so bole. Asi kwa so nyanda ada tu dapa rasa tagantung-gantung di blakang talalu panjang. Nah, kalu so bagini so mantap skali to, lanjut kita mo kase potong-potong tu lemong ikang, mo se taru di lemong. Eh, mo se taru di ikang ta pe maksud. Astaga, ini kita se buang jo dulu de pe aer. Soalnya kwa tadi pas kita se bersih de pe asang ikang dang, de pe daging rupa masih, apa, beku-beku bagitu dang. Jadi tetap kita kase tono dulu sadiki supaya memang butul-butul so nyanda beku. Kong ini dia kita cuci de pe lemong-lemong ikang yang kita so ambe tadi. Karna ada dua ekor sedang-sedang, lumayan besar ni ikang, jadi kita pake lapan biji lemong ikang. Kita so mo iris-iris dua bagini. Abis itu langsung se, apa ini de pe nama, ramas lemong di ikang bagini. Kase balur-balur dang ka sana tu lemong supaya katu ta menyerap di ikang yang kita so potong-potong. Kita cuma da se iris-iris kwa supaya dia ada de pe tampa for penyerapan dang. Ikang mo bakar bagini kwa lebe banya de pe lemong deng lebe meresap de pe lemong deng garam lebe mantap, iyo to. Oke, lanjut, lemong so tapake samua, kita mo ambe garam de pe berikut ini, mo se taru garam supaya katu dia barasa garam no. Ta mo taru garam secukupnya, nyanda perlu terlalu banya, mar jangan komang kurang supaya de pe garam barasa mantap. Nah, bagini jo de pe banya. Berikut kita mo se goso-goso pake tangan bagini supaya dia butul-butul ta meresap di ikang. Mo babakar ikang bagini, kita dapa inga de pe par pas mantap skali kalu pake sayor kangkong. Odo, torang di Manado kalu ja ba makang ikang bakar, memang katu di rumah makang-rumah makang dang, mantul skali kalu pake sayor kangkong tumis. Napa dia kita ada stok kangkong tiga ika. Memang katu de pe daong-daong nyanda sama dengan kangkong di Manado dang yang pe lebar-lebar. Mar biar jo, yang penting ada. Napa so klar se bersih. Dia pe bawang putih le ini kita so se bersih, jadi tinggal mo se cuci ka sana, kong ta mo tumis. Nah, kong ini co ngoni lia kwa. Napa kita deng ta pe laki kasiang ada baku tulung beking, apa ini de pe nama, de pe api, bara api dang. Serta so jadi, langsung ini kita se taru dia pe ikang. Ini dia pe bara so panas skali ni yang pasti. Jadi kwa torang se bakar ini cuma pake minya jo bagitu, karna so barasa lemong to, kong nda pake lama napa dia so klar tu ikang kendoon. Dengan tu sayur deng dabu-dabu lemong le so klar. Jadi memang tinggal mo makang ini. Jadi akhirnya demikianlah kita pe video kali ini. Terima kasih banya so bauni. Jang bosan-bosan bauni ne ta pe video-video. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!